Club Junta, building better Africa. Ulemu, matamando, ndizisomo zochuluka zochokera kwa Yehova Mulungu wakumwamba, mulengi wa china chilichonse, zikhale kwa inu mu tsiku la lero, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana. Pamene tadzokanso ndi moyo ndi kuzindikira kuti sono tidakali mu dziko lapansi, mu tsiku la lero ndimati mpemphe wina aliyense amene wadzuka agwade pansi, kapena pamene wakhalapo kaya kugona asanadzikonzekeretse, angoti zikomo Ambuye chifukwa cha tsiku la lero ndaliona. Choyamba timapereka matamando kwa Mulungu, umunthu umenewu kumadziwa ndi chifukwa chani ineyo ndadzuka ndi kukhalanso ndi moyo. Si chuma chakupangitsani kuti mudzuke, sikunenepa wakupangitsani kuti mudzuke mukhale ndi moyo, si nzeru zanu, si zimene mwakagula zulo nkuunjika nyumba mwanu. Ayi, pali wena zonsezo sanagule, alibe sokena kalikonse, koma Mulungu wawadzutsanso chimodzimodzi ngati inu. Ngakhale dzulo agona ndi njala, ngakhale dzulo agona ndi nkhawa kuti maku kandichera nditani, koma taonani chisomo cha Mulungu, nawonso adzuka ndi moyo. Ndimanena kuti chongodzuka ndi moyo chokhacho, kungodzuka kokhako ndi moyo, kaya ukudwala koma wadzuka, uli ndi moyo ukupuma, sudatsikire kuli chete, muyamike Mulungu. Zikomo kwambiri chifukwa chotino Amalawi mumakhala tcheru kumvesera zimene ndimayankhula. Lero pa 27 January 2025, tsiku lolemba, nthawi ino ya 29 minutes to 6 o'clock, ndabweranso ine yemwe uja Pastor Moses Shumba, mkango wa Malawi, amene ndimayimira Malawi ndi kuteteza Malawi. Wina aliyense, kaya ndi otsutsa boma, kaya ndi olamula, khumbo langa limakhala pa wina aliyense kuti atamvesera uthenga wanga ndi kuchita bwino, Ambuye adzakhala naye. Ngakhale tinabadwa ndi makani, nkopanda ntchito, ngati mutakhala ati makaniwo sakukupindulirani. Mawu uno ndimafuna ndiyankhulepo ndi anzanga amene tinadzipereka wathunthu kosakapanga interview kapena kukalowa mkalasi nkukapeza madiploma kaya madigiri kaya di certificate of what, koma utokha kungomva mkati mwathu kuti ndife omenyera ufulu wa Malawi mdziko lino. Ndimafuna ndiyankhule nanu kuti tiyeni tizisogoza chauzimu kaye, kuti Mulungu azitipasa chenicheni chimene tingathe kufalitsa ku dziko lathu. Pakamwa pathu pasatuluke mawu ongonyoza wina aliyense, sitidzapindula, koma tikhale ndi mbali imene tikufuna kudzudzula, ndi kukhala ndi mbali imene tikufuna kuphunzitsa, kapena mbali imene tikufuna tikonze kuti Amalawi aziwe standi yathu kuti ife tayima iti natitsatira, ndi kuti akatitsatira azapeze chaulere chosangalatsa pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Koma tikakhala ngati abiri mankhwe, lero tiyankhula izi tiyasangalatsawo, mawu omwe aja tiyaukiranso tiyamba kuanyoza, nkuja tikasangalatsawo, mtondo tiyanyozanso omwe aja tikasangalatsawo. Amalawi saziwa stand imene ifeyo tili, because we are the angels of this country. Ngero akayankhula sasinthaso mawu kuzayankhula china chokhumudwisa ameneyo si ngero. Ngero amakhala otumidwa. We are the ambassadors of this country. Pamene tili ma ambassadors, tiye tiyimirire Amalawi amene tikuona kuti Amalawi awawa apsinjika, akupsinjidwa
tidziwe awa ndi opsinja, awa ndi opsinjidwa. Ifeyo tiphule pa moto amalawi opsinjidwa kuti wina aliyense ufulu wake uzitetezeka. Ndiye ntchito yathu ngati ma-activist. Ma-activist pena pake kamayankhula ndipempha Malawi tiye tidzamvetsa akunena chani, akupita kuti, khumbo lawo ndi chani. Activist pamene ukuyankhula iwe ndiwe activism, unazipanga volunteer chifukwa activism panopa kwathu kuno sinafike. Chimene ndinati sinafike, it's not an organization. We are just doing this an individual. Kungochimva wekha mtima mwako kuti I can stand to protect my country. I can stand to defending the people who are poor, who are panic with this. Chifukwa chimene chikuapsinja Malawi icho timachidziwa. Ndiye ife tikulimbana ndi chopsinjacho. There's no way ulimbane ndi chopsinja mawa ubwereso wewe ndi mawu opsinja kwa amene ukuateteza mu chopsinjacho. Ndoti wewe siwe activist. Ndikuyankhula izi kwa Malawi ina aliyense, sindikusankha, sindikupatula, sindikunena kuti ndikunena munthu wakuti, koma ndikunena kwa Malawi ina aliyense amene amanena kuti iyeyo ndi omenyera ufulu. Ngati omenyera ufulu alibe mbali, amene somenyera ufulu chifukwa sakumenyera ufulu, alibe mbali imene akumenyera ufulu. Akumenyera ufulu amene akumenyedwayo, akumenyera ufulu amene akumenyayo, kumeko sikumenyera ufulu. Iweyo uli ngati amene watumizidwa ku UN ukukateteza, nde umateteza amene ali muchipsinjo kuti asapezeke mchipsinjo, amene akupsinjayo asalowere kumene akufuna kupsinjidwa. That's protection. Ndiye iwe omenyera ufulu mawa uyankhule zosangalatsa munthu omenyeredwa ufuluja azimva kuti munthu akutitetezadi, munthu inde akuyima nafe. Mkucha anthu amwe aja waukireso wauza ndi beyanu ntchito ineyo sindimayang'ana za munthu. Ndiye munthu uja amabalalika. Tiye tidziyankhula mona ngati ifeyo tili ma true and real activism. Ndimati ndipemphe kuti ifeyo ma-activist amene tili odziwika, amene tili otchuka, amene tili oyima, tiyeni tikhale pamodzi, tipange bungwe likhale Malawi Activism Association. Ndiye tizayima kuti tayima pamodzi. Koma ngati tikukanukana kuti ine ndimadziwa kuyankhula, ine anthu amandisapota, ndiyima pandekha, ndizipanga zandekha, activism mdziko muno lathu lino la Malawi idzatha ngati makatani. Believe it or not, whether you like it or not, idzatha, because once you die, once you are sick, once you are in prison, ndoti activism yako ija imakhati yathera patipo pamenepo. Wamangidwa akupanga akuchaja zaka, anthu amabwera amazakuona, anthu amene uli pa suspended amazakuona uli pa rimandi, kena kukanthana amazatopa nkukusiya iweso zako zathera patipo pomwepo. Mina mukundimvesa kwambiri chimene sorry ndikutanthauza. Amene amamenya ufulu samagwedezeka, ngakhale anthu atamuukira nkumamunena, nkumuukira samabweza kuyankhula. Simbo yathu ndi imodzi. Pamene wayankhula chinthu usakhale ndi reverse kuti apepani zolija sinayankhule bwino, ndinalakwisa, koma nkhani ndi umakhale watsika, wachoka mu chanelo. Marimax yako amene amapita pamwamba amakhale akutsika. That's activism system. Iwe ngati uli omenyera ufulu weniweni activist, sukuyenera kupanga reverse statement yako. Komanso pamene ukuyima iwe kuyankhula chinthu chako uyambe wachifufuza ine deeply concerning mina kuti chinthu chindika chiyankhula anthu akachitsata apeza kuti yankho lake ndimene ndafotokozalo. Osangomva moti mwapuzipuzi basi mongodusa iwe nthawi wavandamuka uyo
mawa chimakupanga reverse, chimabwerera chinthu chija umachita manyazi. Anthu amakutsitsa ma remarks okha kuti akulu asawa athaso pano sakuyankhula chimene ifeyo timachidziwa. Ndimati mpemphe, a true activist must be a true activist. No matter what, no matter there's a black, no matter there's a white, no matter there's dark, no matter there's what, a true activist must stand on truthness. We are not fear. Sitikwenera kukhala soopa ndipo sitikuopa. Let's talk things without fear or favor. But we are here to stand for Malawians. That's all. Ndayankhula izi kwa amene ali ndi khutu lakumva amvetsese kuti ndikuyankhula chani. Ntchito yathu ndi kumenyera ufulu wa Malawi. Koma amamwe yatikawukiranso ndikuwanyoza. Kumanena kuti ine sindikuyang'ana za munthu, ndiye ukuyang'ana za ndani ngati iwe uli activist. Ngati usukuyang'ana za munthu, ndiye ukuyang'ana za ndani. Ukuphunzitsa chani? Ukudzudzula chani? Ukuyimiranso ndani ngati sukuyang'ana sukusamala za munthu. Iweyo kuyenera kusamaliza munthu chifukwa kuti iwe ndiye chitetezo cha munthuyo, cha Malawiyo. Malawi akulimba mtima, Malawi akukhulupirira iweyo, Malawi akuyima ndi iweyo, Malawi ngati akugona tulo nchifukwa cha iweyo, chifukwa Malawi panopo wafikapo psinjidwa. Ali pa mavuto, ali pa moto, koma akamva voice yako amazoti tsiku lina ndizatuka mu moto chifukwa cha uyu. Ndiye iweyo mawa soyankhula kuti ine sindikusamala za munthu. Ndiye ukusamala za ndani? Ukuyimirira ndani? Sitikuyenera tidziyankhula motumbwa. No. Mulungu akatichosera chimene anatipasa cha uzimucho choyimirira chifukwa Mulungu amationa. Chimene tikuchiyankhulacho chimene Mulungu amatipasa kuti tiyankhulire Malawi. Koma Mulungu chikamunyasa atichotseramo. Sitidziwa kuti Mulungu watichotseramo. Mapeto ake timataya direction kumangoyankhulano mosadziwa kuti ndikulowera kuti. Chifukwa sudziwa. Umangonena china chilichonsecho. Anthu amamba kukutuluka pang'ono. Sindikufuna kupereka chitsanzo. Amene akwamvesera ndi chidwi amuthandizire pa chimene iye ali. Kumenyera ufulu ndifuna ndiyankhulezi. Zanso ndinayankhula kunena kuti kukhala munthu omenyera ufulu, kukhala munthu activism ndi mayitanidwe. Sitimapitira ku school ndikaphunzira ndikukhala ndi certificate ndikuzayamba izizi. Never. Ngati ineyo Pastor Shumba chimene china ndiyambisa sindimachikumbukira kuti ndi chani. Koma ndimamva chisoni kwambiri mkati mwanga kuti Amalawi akuzunzika. Ndimangokumbukira nthawi inayo kuti chinapesa kuti ndiyambe nokudziwika ndi kutchuka. Pamene Amalawi opitirira 42 anamangidwa nthawi imodzi ndikukakhala ku Maula prison. Thameneyo ndinango joina na osakhala kuti ndinalembetsa koma kungoyima na kuti can I assist this. Thamene HRA atamangidwa akuluakulu ngati achina Edward Kambanje, Bile Banda, Chris Mbendera ujana imba nsima ya utaka, ndindani akuluakulu kwana 7 ngati si 6. Pamene ndinapita nokuti ndikaone anthu aja amangidwa bwanji, zinakhala bwanji alakwa chani. Pamene ndinayima nawo anthu amene aja, komanso ana ena amu area 36 ena akuntandiroko. Analipo ana okwana 37 onse anamangidwa tsiku limodzi. Pamene ndinayamba nokuwayimira anthu aja. Pamene ndinangopanga zimene zija mzimu wanga unandiwuza kuti I should stand still for this. Mpaka nditamaliza ntchito yanga. Koma ndinalandira chitonzo by the end. Ndinanyozedwa. Ndinayankhula mawu adzipongwe. Koma sindinatekeseke. Since that time ndinadziwa nokuyimira Malawi ndikotani. Ndipo Mulungu anandigwiritsa ntchito. Kufika pamene anandiwuza kuti usaope mwana wanga. Ndiyima nawe, ndiyenda nawe. Ndikhala nawe monga mmene ndinakhalira ndi mtumiki wanga Mose. Iwenso ndizakuteteza. Ndipo ndizalola kuti uzagwe muvuto mosadandaule, ndizakuthandiza, uzapulumuka.
ndipo ndaona dzanja la Mulungu likundiyendera. Choncho sindimasintha, sindimaonanso za umphawi wanga kapena za moyo wanga, ndimavomereza ngakhale kuphedwa, ngakhale kumangidwa, koma pokhapokha Malawi atapulumutsidwa. Ndi activism ndi calling, it's a calling, ndi mayitanidwe. Ngati Mulungu sanakuyitane ungogwera mumene ifa chotino mwina umamva kuti ku activism kuli ndrama. Ine sindimakhulupirira ndipo sindimavomereza kuti ku activism kuli ndrama. Chifukwa ndramazo sindinazooneko. Kaya makhala payments, kaya makhala allowance, sindimazidziwa. Ndimangogwira ntchitoyo, koma chifukwa choti ndimagwira ntchitoyo ndi mtima unena kuti ndikupulumutsa Malawi, ndimaona zisomo. As I'm talking, ndi ndi Amalawi ochuluka kopya amene amandipanga follow, amene amandiloya ku inbox kundipempherera kuti ashumba inuyo Mulungu azikudalisani, ashumba inuyo Mulungu azikutetezani, ashumba inuyo mumatiyimirira. Anthu oti sindikuwadziwa, enanso sakundidziwa, sindinayankhulaneponso, koma kungomva voice yanga yokha amadziwa kuti this is calling. That's activism. Chimodzimodzi m'busa kuyima pa gome nkumalalikira zinthu zokhudza anthu nkumamba kuti ya this is preaching. Anthu amene kuti mabusa amene chayi ndozozedwa, siwozidzodza. Amene kumva kuti sabata yamaso sindikujomba ku church mene walalikira m'busa uja ineyo zandikhudza ndipo ndizoonadi, ndipo Mulungu akumuyendera mwapaderadera. Next week I'll go there again. Chifukwa chani? It's calling. Ndiye kungochitenga kuti wangodzuka mbamba nati basi ndikhala omenyera ufulu anthu nkumakhala ndi moti ufuna upesepo kena kake, iwe siwe activism. Sindikunyoza ma-activists anzanga, ndifa Mungu ndimpesesa kwambiri kuti ntchito iyi ndimayitanidwe mukuthandizira pamapapa azibusa amene amalalikira anthu kuti asagwe mu uchimo, mukuthandizira dziko lanu limene lapsinjidwa ndi Jabulosi wina wake, mukufuna anthu mwachose mwene muchipinjo muja mukulimbana ndi Jabulosiyo. Si ntchito, si nkhani ya masewera. Ndiye iwe usabwese mawu onyoza anthu amene watulusa nkumanyoza anthu achamakhumudwa, anthu achamabwera pambuyo, anthu achamamba kukutuluka. That's activism, because activism is calling. Mayitanidwe. Ndayankhula kwambiri kwa abale anga, ndanena kuti tiye ntime pamodzi tipange bungwe. Pamene likufuna kukhala bungwe, tizikambirana, tizigawana, tizayenda mu chanelo chofanana, liwu lathu lizakhala limodzi, lomanga Malawi, lolimbikitsa Malawi, lophunzitsa, lodzudzula boma la Nkhanza limene tikulimbana naloli. Chifukwa chani? Ngati sitima pamodzi, Babulo amene sitimugwesa. Koma tikayima pamodzi with one voice to say one word, definitely this coming 16 September we will win this battle. Amalawi tiapulumutsa, Amalawi sazatiwala, Amalawi zakhala kutikumbukira, Amalawi zakhala kutipempherera, tidzakhala ngakhale adaniwo akutisaka koma Mulungu azatipewetsa. Chifukwa ntchito imene tikugwira ndi yake ya Mulungu. Pomaliza ndipemphe kwa wina aliyense amene wachimva mokhota, molakwika, mosempha ndi mmene ndikufotokozera, ndi mmene ndikuchimvera mkati mwanga kuti angokhululuka, koma sindipanga reverse statement yanga. Ndikungofuna kwa iye amene ali ndi khutu la uzimu amve mwauzimu, amene ali ndi khutu la kuthupi ndi zake, akhala akung'ung'uza, akhala akulimbana mkati mwake, koma ineyo ndidzayima ndi wina aliyense okongola, osaoneka bwino, onenepa, ochepa thupi, womamina, wakugwa mutu, koma bola ngati ndi Malawi amene akumva kuwawa, amene ndidzayima naye. Sindikuyang'ana chilichonse kalema mabadwidwe a munthu, ayi ndikunguyang'ana kuti Malawi wina aliyense amene ali ndi moyo amene anamulenga Mulungu ndofunikira kukhala mdziko lino mwamtendere ndi ufulu. Choncho amene ayime nafeyo, ameneyo akuthandizana ndi ife limodzi, tigwirane manja. Pempho langa likupita kwa adzipani. Sindisiya kukupemphani adzipani nonse otsutsa kuti
pangani umodzi kuti tigonjese nkhondoyi tiyiwina, koma tikakanukana nkhondoyi Mulungu atisiyira tokha sitipambana. Mukhale ndi mmawa wabwino. Munali ndine wanu Pastor Moses Shumba, mwana wa Anankhoma, mkango weniweni wa Malawi. Bye bye. Mbite. Club Junta, building better Africa.